Baengh orn mienh muoz-doic, ih hnoi naaiv yie yiem naaiv โรงเรียนบรรพตวิทยา oc. Yiem naaiv Pa'dangc laangz oc. Ih hnoi naaiv yie dorh mienh muoz-doic mbuo daaih mangc naaiv ninh mbuo nyei ซากุระ oc, ninh mbuo nyei nyungc wuov ต้นพญาเสือโคร่ง oc, ดอกพญาเสือโคร่ง oc. Naaiv oc, naaiv ninh mbuo nyei nyungc wuov ดอกซากุระเมืองไทย oc. Ninh mbuo nyei nyungc wuov ดอกพญาเสือโคร่ง nor oc. Mbuo nyei mienh waac naaic yie mv baac mv hiuv duqv ninh mbuo heuc hnyouv biangh mv bei. Naaiv yiem wuov nyungc Pa'dangc laangz oc, yiem nyungc mv jiex โรงเรียน oc, Pa'dangc nyei โรงเรียน oc, heuc nyungc wuov โรงเรียนบรรพตวิทยา naaic, yiem naaiv, yiem njiec naaiv อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย naaiv oc. Haaix dauh oix nziaauc naaic daaih nziaauc duqv oc, mv deix ih hnoi naaiv. Naaiv ninh biangh naaiv daaih yiem duqv lauh oc, ประมาณ yietc อาทิตย์ i อาทิตย์ naaiv deix ninh ndortv nzengc oc, ninh cuotv naaiv nyungc normh siang aqv. Ih hnyangx naaiv ninh mv da'haiz juangv oc, ninh cuotv daaih mv pormv jaax oc. Mv zeiz naaic, cuotv daaih naaic nyungc wuov benx สีชมพู nzengc oc, naaiv norm โรงเรียน naaiv benx สีชมพู nzengc norm โรงเรียน naaiv. Mv zungh naaiv mv baac cuotv daaih nzueic nyei oc. Naaiv ziux nyungc wuov video daaih naaic ninh mangc mv taaix njang oc, ninh nyungc hmuangx hmuangx nyei. Norm โรงเรียน naaiv yiem jienv jiex zorng oc. Mangc gaax mangc meih ndiev buatc maaih daaih sienh mouc la'haaix, nqaengh saeng nzueic gauh oc. Zinh ndaangc naaic yie maaih doqc norm hoc dorngh oc. Hitv naaiv yie bun mienh muoz-doic mbuo mangc naaiv บรรยากาศรอบๆ naaiv โรงเรียน naaiv oc. Naaiv ih hnyangx naaiv ninh mv da'haiz juangv daaih liuz ninh cuotv biangh mv dorngh jaax oc. Maaih deix cuotv daaih, maaih deix mv gaengh cuotv oc. Hnangv mv zungh naaiv, mv zungh naaiv ninh mv gaengh cuotv biangh oc. Mangc gaax ndau jienv maengx deix naaic ninh cuotv biangh daaih benx สีชมพู oc. Naaiv nongc wuov nyungc wuov กล้องถ่ายวิดีโอ daaih ninh mangc mv nangc nzueic oc. Ih hitv naaiv nyungc wuov 8 norm lengh oc. Yietc gau naaic maaih นักท่องเที่ยว la'haaix daaih nziaauc camv gau. Ih hnyangx naaiv ninh mv da'haiz juangv daaih liuz buatc นักท่องเที่ยว saa deix oc, mv ndongc yietc gau wuov camv. Mangc gaax mv zungh naaiv cuotv biangh daaih nzueic gau. Naaiv, mangc gaax biangh nzueic gau. Naaiv ziux video daaih ninh mv da'haiz njang oc, mv hnangv mbuo zingh buatc nzueic. Zingh mangc naaic gauh nzueic, mbuo daaih taux buatc naaic gauh nzueic oc. Mienh muoz-doic mbuo mangc gaax norm houx-dorngh naaiv, yaauc gau. Maaih daaih naaiv ninh mbuo nyei nyungc wuov ดอกพญาเสือโคร่ง oc. Mangc faaux jiex mangc gaax, benx สีชมพู nzengc. Hitv diex dorh mienh muoz-doic mbuo mingh mangc ninh mbuo nyei วัดจีน oc. Naaiv Janx-Kaeqv nyei วัด oc. Yiem naaiv, yiem nitv jienv naaiv norm houx-dorngh oc. Zinh ndaangc yie mv baac daaih doqc sou naaiv nyei oc. Yie doqc nyungc wuov, yie doqc taux ม.3 naaic yie doqc naaiv oc. Norm houx-dorngh naaic ninh maaih taux ม.3 hnangv. Ninh mbuo nyei วัดจีน aac. Mangc gaax, mangc faaux jiex zorng, biangh nqoi daaih nzueic gau. Naaiv วัดจีน naaiv maaih nqaengh saeng nzueic gau oc, mangc gaax ndiev wuov. Ih hnoi naaiv maaih jienv sienh mouc caux jienv oc. Naaiv naaic hmuangx duih mbiungc oc. Liuz ih hnoi naaiv buatc maaih sienh mouc la'haaix. Mouc ni โรงเรียน yiem ndiev maengx naaiv, yiem naaiv naaiv, yiem naaiv faaux taux jiex nzoux โรงเรียน aqv. Mangc gaax ninh nyei biangh, ninh mbuo nyei nyungc ดอกพญาเสือโคร่ง, ninh mbuo nyei ซากุระเมืองไทย. สีชมพู naaic mbuo nyei mienh waac naaic haaix nor gorngv deix oc. Yie mv hiuv oc, haaix dauh hiuv naaic mbuox deix yie oc. Nqoi buangv nzengc oc, benx สีชมพู nzengc oc. Mangc gaax mienh muoz-doic aac, nzueic nyei fai oc. Haaix dauh yiem go yiem fatv naaic, oix daaih nziaauc naaic daaih nziaauc oc. Mv deix ih hnoi naaiv, mv dungx gen naaiv 2 อาทิตย์ oc. Mv zeiz naaic ninh biangh ndortv nzengc liuz ninh cuotv nyungc normh oc ni. Naaiv maaih deix ninh cuotv normh aqv oc. Mangc gaax, naaiv maaih deix cuotv normh daaih oc. Biangh ndortv aqv, cuotv normh aqv. Naaiv ninh nqoi daaih liuz ninh yiem mv duqv lauh la'haaix oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh duqv buatc liuz nyei video naaic, tov mienh muoz-doic mbuo zatv zuqc hnyouv bun yie caux jienv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv oc, bieqc daaih mangc nyei video aac. Yiem naaiv mingh tov mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx baengh orn oc, zornc jiem duqv jiem, zornc nyaanh duqv nyaanh oc. Laengz zingh camv.